Oke, sudah siap? Pakai San. Shalom. Shalom. Horas dan selamat Paskah untuk kita semua. Selamat Paskah. Hari ini adalah hari yang penuh sukacita, di mana kita bersama-sama memperingati hari kebangkitan Yesus Kristus yang telah menebus dosa kita semua. Hari ini juga adalah hari yang sangat istimewa yang ditunggu-tunggu, terutama oleh jemaat HKBP Tamarungan, di mana kita akan bersama-sama merayakan pesta peresmian HKBP Resort Tamarungan. Boleh saya minta tepuk tangannya dulu? Sekali lagi, ya. Dan sebelum kita mulai acara, kita akan menyambut tamu undangan. Bersama-sama kita akan bangkit berdiri dan kita sambut tamu undangan kita.
akan melakukan yang pertama kepada anak mereka yang bertugas. Aman pendeta Selanjutnya, Pendeta Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Rijen Simamora MTH yang akan diserahkan oleh Arin Pasaribu. Dan pemberian bunga yang diserahkan oleh Manuaris Huta Galung kepada Inang. Selanjutnya, pemberian selempang kepada Pendeta HKBP Tamarunang, Pendeta Tommy Domingus Yanturi oleh Renata Hutajulu, dan pemberian bunga kepada Inang oleh Theo Sinaga. Selempang berikutnya kepada Ketua kepada Pendeta HKBP Kendari, Pendeta Huta Pea STH yang diberikan oleh Jemima Tambunan. Selanjutnya, selempang yang akan diberikan kepada Ketua Panitia Dr. Andes MM Panjaitan, dan pemberian bunga diserahkan oleh Elo Sitorus. Selanjutnya kita akan bersama-sama menyaksikan penanaman pohon yang akan dilakukan. Yang pertama, Pendeta Praeses Distrik 17 Indonesia bagian Timur, Amang Pendeta Abednego Sitompul MTH. Dan yang kedua, Pendeta Resort HKBP Sulawesi Selatan, Pendeta Rijensen Simamora MTH MM. Yang ketiga, pimpinan Jemaat HKBP Tamarunang, Pendeta Tommy Domingus Sianturi STH. Yang keempat, pimpinan Jemaat HKBP Kendari, Pendeta Johannes Oloan Fernando Huta Pea STH. Dan yang kelima, Ketua Panitia Pesta Peresmian Resort, Dr. Andes M. Panjaitan MM. Ya, silakan Amang, Inang. Cik. Ya, kita bersama-sama menyaksikan penanaman pohon. Dihamuna amanami, dohot inanami, ruas seni huria HKBP Resort Tamarunang, rap dohot HKBP Kendari. Pebar tu konfesi HKBP, taringo tu pelestarian lingkungan, songon hataridaan ni hatani debata, siulah honota, ala tuhita do dipasaha debata, ulaun mangaraduti memelihara natino panai alani pasahatot tama partisipasita tutuhatai marhite na mananom pohon sebagai pertanda warga jemaat HKBP laho patupahon hatani debata naung tarumuson di konfesi ni HKBP alani i marhite-hite goar ni debata ama anak doho tod di parbadia suanonami ma pohonon asa tarida na doho dohita parsi doho memelihara lingkungan di dia pehita maringanan.
Tuhan tama mamasu-masu. Ya, itulah tadi penanaman bunga. Kita berharap melalui penanaman bunga ini, Jemaat HKBP Tamarunang yang telah menjadi resort HKBP Tamarunang boleh bertumbuh, berakar dan berbuah di tengah pelayanan. Amin. Ya, selanjutnya kita akan bersama-sama melangkah ke acara selanjutnya, yaitu penandatanganan prasasti. Selanjutnya pembukaan selubung, di mana kita akan sama-sama melihat papan nama HKBP Tamarunang yang telah menjadi resort HKBP Tamarunang. Pembukaan selubung akan dilakukan oleh Amang Pareses Distrik 17 Indonesia bagian Timur, Pendeta Abednego Sitompul, MTH, didampingi oleh Pendeta Resort HKBP Sulawesi Selatan, beserta pimpinan Jemaat HKBP Tamarunang, pimpinan Jemaat HKBP Kendari, dan Ketua Panitia Pesta Peresmian Resort. Mauliate Maritu Hatta, saunari manang di Minggu tanggal 31 Maret, tohodi ari haheheon di Tuhan Yesus, neng ukapot tama selubung tirai pataridahon kemandirian ni HKBP tabama sada resort di distrik 17 Indonesia bagian timur jala napinajai ni Huria HKBP Resort Sulawesi Selatan. Alani tarok mamauliate tu di bata mulai sadarion mandiri manasida gabe resort laho mempertanggungjawabkan sude aset doho sude ruas ni Huria tutu hatai tuhatama nama masu-masu duk tau kak selubungon resmima Huria tahun gabe resort marhite-hite gowari de bata ama anak dohoto di parbadia rap mahita mamereng gowar ni Huriata Resort HKBP Tamarunangon namar pagaran tu HKBP Kendari. Mari kita tepuk tangan yang paling meriah untuk pembukaan selubung tanda nama Resort HKBP Tamarunang. Selanjutnya kita akan melangkah ke acara selanjutnya, yaitu penandatanganan prasasti. Yang pertama akan dilakukan oleh Ketua Panitia Pesta Peresmian Resort,
Dr. Andes M. Panjaitan MM. Selanjutnya, Amang Pendeta Resort HKBP Sulawesi Selatan, Pendeta Rick Jensen Simamora MTH MM. Dan yang ketiga, Amang Pareses Distrik 17 Indonesia bagian Timur, Amang Pendeta Abednego Sitompul MTH. Selanjutnya penandatangan di atas kertas. Ya, mari kita berikan tepuk tangan untuk penandatanganan prasasti menjadi Resort HKBP Tamarunang. Selanjutnya kita akan bersama-sama untuk mengikuti ibadah Paskah dan kita akan berbaris melalui barisan prosesi dan akan disambut oleh Tortor Kreasi Naposo HKBP Tamarunang.
Dihamua manami nanami. Selamat Paskah madihita saluna. Naing masuk mahita tu ibadah alai denggado pasungkul honon nami. Molo pidang sudihu gorahok kami markur di minggu tesedarion. Hola mang napiga kurduan non, imana perjuluan non, kur parupuan gabungan sian HKBP Makassar, baru napaduahon kur gabungan sian HKBP Tamarunangon, baru punguan Ina Kamis sian Makassar, baru Ede pujian sian HKBP Kendari. Holani majolo kamang kainang namarkur di ulau tesedarion tua kami gunaneng Roma muse hita markur. Alania samasuk kita marede mahita sian buku ede nomor 96 ayat 1 tolu dohot obat. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di purbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariodo na jinadihon ni Jehovah, marulupulup jala marlas ni roha mahita disi. Batu naung binolokon ni padde bagas, ima gabi batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halongangat doi yang godi matata, haleluya. Haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami, namadok mauliate do hami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami, ala ni haheheumi, tangpola mabiar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami, di paucat todo hami sian hahulomon to hati uron, sian hamatean to hanguluan,
Atong pargugoy mahami mamuji dohot manguloy ho ari-ari. Pasangapon ho di bagasan hapor siyaw na mangulo. Pay masahat hami tulabong mo. Amen. Tapuji tu hatta maridihita sian bukede nomor 620 lalu ayat 1 ayat 2. Tangihon hamu mapatik ni debata di mingguta sedarion na dienet sian Roma 10 ayat sia 110. Ay malua maho molo di parhatopo pamangami Tuhan Yesusi huhut di hapor siay roham naung dipahihi debatai bana sian akanamate. Ay rohaido porsea asa tu hati goran, pamanganido makatidakon, asa tu haluaon. Ido sahatna, atong rak mangidugogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, maulahon naho bartu patikmi. Amin. Tapuji tu hatta maridehita sian nomor 115 ayat 1 dohot ayat 2. Tatopoti madusata dia dupan ni debata matang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasesan ni dusa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami lehon matu hami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami diasi ni roham, alai asahot rohanami marhapor siaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasahatami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jala na badia
marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasisani dosakta. Humokopita gabi dosa do ibana, naso tumadda dosa di bahen debata. Asa gabi hatigoran ni debata hita, marhite-hite ibana. Hasangapon madi debata na digijang. Tapuji Tuhata marhite ede nomor 22 ayat 4.5. Inang nomor 22. Puji mana-mana luhun. Tatangihon mahata ni debata di mingguta sedarion imana tersurat di Markus 10 ayat 1 sahatu ayat 8 rakmahita majahasa margatigati. Asadung salpu ari sabati dituhor si Maria Magdalena do si Maria ni si Jakobus rap dohot si Salome ma ragam-ragam ni nahucus laho mamiyahi bakena. Marsipat dohado na sida. Ise mamangguling batu di hita sian baba ni pitu ni tanomani. Di bongoti na sida ma tanomani
gabe di ida madoli-doli sahalak parulos namar linang-linang hudul tukasyamun jadi mabiar situtuma nasida. Laho mahamu, pabuahamu matuaka sisianna dohot tu si Petrus, juluananna dohamu tu Galilea, disima idau muna ibana, songon naung didok hian tuhamu. Ido sahatna mertua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tabigima pujian sian kor gabungan parupuan HKBP Makassar.
hatidakko mahaporsiaw tay songon nahin hatidakko ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian si Anton di Porbadia andorang suabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpazal do ibana di hao pinorsilang na tua tu banuatoro dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamu ni debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pemamulak sogo tu tanaon manghumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea di tondi porbadia jaladong sadahudia na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Doh dia sesani dosa. Doh dia tai na mandok. Mulak mangulu sogot daging ni halak na mate. Doh dia nguluan na surasuda. Amin. Tapos itu hatta marhitekor gabungan HKBP Tamarunang.
Tabigima titing di tonga-tonga ni Huriata. Titing HKBP Tamarunang, Minggu 31 Maret 2024. Nabarjolo titing namaragam. Nabarjolo. Gowarni Minggu Sadarion ima Minggu Pasca Nabarjolo. Topi Minggu Marlas Niroha Mida Hatuon Nai. Bersuka cita karena keselamatan. Napaduahon Parjamita. Di ibadah Parminggota Sadarion, Namarjamita dihita ima Amang Padita Abednego Tompul MTH, Preses HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Jala Namaragenda ima Amang Padita RJ Simamora MTH MM, Pendeta Resort Sulawesi Selatan. Selamat datang mahu pasat kami Tuamang Preses, songoni di Amang Padita Resort. Jalan mulai tema di Pakobasion ni Amang. Napatuluhon, Pesta Pasca Paduahon. Di hari Senin, 1 April 2024, di Patupa Huriata do pertanyaan Pesta Pasca na Paduahon. Masuk pukul 10 siang wita di Gerejaon. Jala Pinangidoma asa markorma di Uloni, Kor Ama, Kor Ina, Dohot kor na poso bulung, ria mahita mandohoti uloni. Na paupaton, peresmian resort HKBP Tamarunang. Di Minggu Sadarion, Minggu 31 Maret 2024, di Patupa, Distrik Tado Ulaon peresmian resort HKBP Tamarunang. Nani uluhon ni Amang Preses HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur, Padita Abednego Tompul MTH. Palimahon, pelantikan Dewan Seksi Kategorial Dohot Badan Audit HKBP Tamarunang. Di Parminggota Sadarion, di Patupa Resota do pelantikan Dewan Seksi Kategorial Dohot Badan Audit ni Huriata. Tapatupa may sidong papungu pilihan na paduahon na ni uluhon ni Amang Padita Resort Pendeta RJ Simamora MTH MM. Na paonopon, Pesta Peresmian Resort HKBP Tamarunang. Di Minggu Sadarion, Minggu 31 Maret 2024, di Patupa Huriata do Pesta Peresmian Resort HKBP Tamarunang. Di Uloni, di Patupa do makan bersama, tortor, dohot penyematan ulos, dohot hiburan. Alani pinangido matusudir ruas ni Huriata asa mandohoti Ulauni. Papituhon, pertanyaan wilayah 2. Di hari Jumat 5 April 2024, di Patupa Huriata do pertanyaan wilayah, di bagas ni keluarga Situa MP Sitorus SST MM, Inang F Boru Barimbing SPD, na maralamat di Graha Dahlan Residence, Jalan Bakung 3, Blok C nomor 4. Pinangidoma Asaroma Sudir Ruas Wilayah 2, Parhalado, Dohot Keluarga, Mandohoti Uloni. Pawaluhon, Ruas Natambah. Mamuka Minggu Sadarion, 31 Maret 2024, nung ngagabi ruas ni Huriata, ima keluarga Ricardo Nahampun, Inangi Yuli Kayana Boru Butar-Butar, Dohot Sada Danak Nasida, Dean Daurius Nahampun, Rap Dohot Anggi Nasida, Julius Pakpahan, Nasida Rosian HKBP Cikampak, Resort Cikampak, Distrik 20 Onom Labuan Batu.
Nuaeng nasida tinggal di Komplek AA Blok C nomor 2 Antang. Turuas na baru asa jongjong ma di Inganan. Mulai tema. Iya. Ruas Namar Sahid. Parhalado dohot sudia ruas ni Huria KBP Tamarunang manangyakon. Ruas Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saya tuhatama na mangalehon hamalumon dohot ay pason. Molo adong siya ruas ni Huria Namar Sahid di Jabu manang di rumah sakit. Asa di Pabua tu Parhalado manang tu Padita. Ruas Namar Sahid na Barjolo Agusta Christine Boru Syanipar Sian wilayah Tolu perawatan di Jabu. Napaduahon Amang MU Tagalung Sian wilayah Tolu perawatan di Jabu. Napatuluhon Sintua Ade Siregar Sian wilayah 2 perawatan di Jabu. Na Paupaton Amang Awe Sitorus SE Sian wilayah Sada perawatan di Jabu. Na Pasapuluhon ruas na marulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata na marulang tahun. Sian tanggal 25 sahat tu 31 Maret. Saya tuhatama na mangalehon pasu-pasu doot gajang ni umur. Suang songoni nang haipason. Ruas na marulang tahun na Parjolo Brahma Anugrah Pasaribu anak sekolah minggu Sian wilayah 2. Napaduahon Christian Valentino Silaban Sian wilayah Sada. Napatuluhon Firly Chatri Nauli Boru Stanggang anak sekolah minggu Sian wilayah Tolu. Na Paopaton Inang S Boru Tambunan Sian wilayah Tolu. Na Palimahon Theodore Marcelino Sinaga anak sekolah minggu Sian wilayah 2. Na Paonopon Deborah Marcelina Boru Hasibuan Sian wilayah Sada. Poda Tolu ay saplonom gitangan na siya mundo gajang ni umur jala diabirang na do hamoraon dohot hamuliaon. Pasapul sadahon ulang tahun Pardonga Saripion. Parhalado do sudi ruas ni Huria KBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun Pardonga Saripion tu ruas na marayahon. Sian tanggal 25 sahat tu 31 Maret. Ruas na marayahon keluarga YFY Sinaga Inang SWD Boru Marpaung Sian wilayah Tolu. Saya tuhatama na saya totong mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. Pasapuluduahon ruas naro tu Parmingguon. Ruas naro tu Parmingguon Minggu tanggal 24 Maret 2024 toropna di ibadah umum 150 walu halak. Di sekolah minggu 55 halak. Ulaon pemberangkatan ujian akhir tuganup ianakon ni Huriata toropna 20 halak. Pertanyaan pasion na patuluhon na dipatupa di gedung gereja HKBP Tamarunang toropna 64 halak. Ulaon parningotan Ari Habamate di tanggal 29 Maret 2024 toropna 200 tolu halak. Na mandohoti ulaun na badia 100 tolu halak. Na mandohoti ulaun na ohom 80 halak. Na patupa ulaun na badia di Jabu ni ruas alani kondisi Namar Sahid toropna 6 halak. Poin na paduahon parhepengon. Parhepengon ni Huriata boy matabereng dititing parhepengon na adong di Hitabe. Songoni matiting ni Huriata di Bagasan Minggon. Tatangya ko sa gabi pasu-pasu doot las ni Roha di Hita Tarumubi. Gabi hamulyaon di Guar ni Tuhata. Amin. Tapuji Tuhata marhite
Kor Ina Kamis Yan HKBP Makassar.
Tapuji Tuhan marhite ede sian bukede nomor 627 ayat sada dan seterusnya laos papungu pilihan sada A dot sada B.
dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha, ima mangaramoti ati-ati ho pikiramu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Hari Paskah madihita saluhuna. Hata ni debata di pesta Paskah sadarion iman tersurat di Yesaya 25 mamuka sian ayat onom saha tu ayat sia songonom ma didok disi. Jadi padirion di Jehovah Sebaot ma di saluhut bangso sada haroan di dolokon. Haroan natalmis, haroan situak anggur naung liling, sian si panganon na hojal, sian aka anggur nagalia napita. Dungi, pasisyon nama didolokon, hire-hire na hinukupon, tu saluhut aka bangso dohot pakukupi na hinukupon tu saluhut aka perbegu bodduton nama hamatean saliling-lilingna jala apusan ni Tuhan Jehovah ma ilu-ilu sian nasabuhi jala padaon nama haurahon ni bangsona di sadok tanoon ainunga Jehovah maddohi. Jadi dohonon nihalak ma diari nasasadai idama oddo debatatta na ita haposi na mangurupi hita disoddo Jehovah na ita haposi marulupulup mahita jala marlas ni roha mida hatuaon nai ima sahakna marlas ni roha mida hatuaon nai bersuka cita karena keselamatan. Di bagasa sadarion tapestahod do pesta Paskah ima sada pesta haluaon keselamatan jala oddo pesta naubalga di halak Kristen ditiki Paus Leo na perjulu dido ibana do ia pesta Paskai haheheon ni Tuhan Yesus ima pesta ni sude pesta manang ima induk ni sude nasalas ni roha induk ni sude sukacita ulup-ulup alanido ubahen roha KBP dibae ma pesta haheheonon 2 hari pesta perjolo ma saunari pesta padua homma marsubut holan HKBP nama di Indonesia na patupahoni nangadong biak ke gereja-gereja nasing HKBP pe ngamulai melep anggona jolo di pesta padua honima tabai padidion di pesta padua honima tabain maka tidak kona porsiaun di pesta padua honima tabain ulaon asa belga ala halak patak berprinsip hata parpudi do sabungan ni hata. Jadi pesta puncak
ima di pesta paduahon. Pesta puncakna. Alain waing melek mai. Romak kaperhalado. Butido makpadita. Ay karejo do jolma. Dangadong narotu garejan non. Dungi Roma padita di alusima di dokma. Atong melosongoni borngem matabain inna songon na lesu. Dang menggemabe pestai. Dang meriah. Dang gabe idung ni pestabe songon na nidok ni Paus Leo na parjului. Haheheon ima pesta na balga, pesta dari segala pesta. Ima haheheo ninnaibana. Tohodoi, sa sitong nga tohodo, ay di sada Korintus 15, ayat 14, didok si Paulus doi. Ay anggo sohehe Kristus siyan namate rumarma jamitanami laos rumarma ng haporsiyaw muna. Alanido ubahen aha nanido ni Paus Leo na parjului dang asal dido ibanay alay memang hata ni debatadoi na sinurak na di sada Korintus 15 ayat 14. Anggo dakkehe Kristus rumardo jamita dang marlapatani laus rumarma dohot haporsyaon anggo dakkehe Kristus. Alanido ubahen songoni balgana ari haheheoni. Molo dituba Tiki marhoba sami di Lagu Boti tahun 20-an. Boror hak do sudi parhalado doho keluarga mabain acara di kuburan. Je sudi do tu kuburan. Je molo hami akka padita lau mahami manise akka keluarga na marhaliang martangiang dia ka kuburan ni punga do amanga adong may namabuan si panganon nialang masautik bison unang suguro hana tahe ngapalaro ibay naroha nialang may son lai batu upusiano paparan nialang isi lao tusan no namang non ngahol kami sautik na nialang isi hon namangan toy martangiang mahita ningon martangiang madi kuburani ima belgana dangadong do pelistri ditiki masih bos torkeng ngabedo jala mula do kana rato belgado ulaoni jala akka muda-mudi ngai bay bekemahna disi mulai sia sore mandasida disi rakdo akana poso lo menyambut pesta paskaon haheheonon ima hataridaan ni jamita nasay binegena bahwa haheheoni ima naubalga si pesta honoton ay molo sohehe Jesus rumardo jamita molo sohehe Jesus rumardo haporsiao. Tua kana porsia mai. Nuaing berengot tamahamuna kadongan pakorhon ni pesta paskai. Ahado pakorhonna jala songod dia do bentukna. Anggon parjolo mamereng Yesus na hehei akka paropuam. Edet tapi madok songonido ia akka boru-boru laudo turueni tang disibe Tuhan Yesus nunga hehe siane
Adong na manarik di siya muna kadongan. Merhua lao ang gusto di sibe. Di si masada halalas ni rohan yang akan naporsea bahwa Yesus tidak mau mengecewakan orang yang benar-benar mau bertemu dengan dia. Yesus dang olo nak peso di kuburan ibe ibana, nak penong buka tanomani, nak penong lawi ibana siani, tetapi Yesus tidak mau mengecewakan orang-orang yang benar-benar mau bertemu dengan dia. Nakiningan di epistel tay di dok, dungi di bereng ma sada doli. Di bereng ma di kuburan ni Roma ibana, nak penang buka kuburan ni, nak penang kehe ibana, nak penang isibe bakenai, ale Roma ibana asal nang kecewa. Yesus tidak mau mengecewakan orang yang benar-benar mencari dia. Dipatuduhon dirina. Dungi lau mana sida? Di sido Yesus sahalakna, dung lau na sida lopa buah hotua kasisean. Lau mana sida ipabuah matua kasisean. Dungi Roma kasisean. Masa iberek kamu di si? Idok ngabuka kuburan. Dang adong bayi bagasan. Alai adong do di si. Dungi marlojogi ma siseani. Di Yohanes, di Petrus. Ibereng mga buka. Dungi Roma Yesus, idok batu na ipakuligi mana sida. Pacupang mahita, anon, di Galilea. Unang behita pacupang, di son. Alay, pacupang di Galilea mahita anon. Unang be di son. Unang be pacupang yamu mulai yon, unang be luluy hamu, au diinganan ni namate. Alay, jupang ihamu maau diinganan ni na mangulu di Galilea mahitan no pajupang. Dungi Roma kapartiologi Roma huria. Iba emma dakpola benot tabe tu kuburan. Lao. Tu dia nama pajupang mahita diinganan ni debata di gereja matabain buha-buha hijau. Mulai may siat tahun 2026. Nak pe mauloi. Ay kapitang mula betok pangarato. Ay mulo mula pangarato maniak lomok-lomok do pangaratoi tu keluarga na. Malang jagal maparhutai. Hapedang mula pe pangarato bahabe. Dang iko benon nami do. Adong do nama becong oni torus. Ale gabe may lesad diri may. Dungi di patorang ma. Memang haheheoni. Itu adalah sukacita besar bagi kita. Jala haheoni pataridahon. Ima mangukap hire-hire. Mangukap pakukupi. Na makukupi parbinotoata. Makukupi pamerengata. Makukupi parsaurata. Asaw nang marsaur kita. Asaw nang mamerek kita. Asaboy terhambat rencana. Ido makna ni haheon. Membuka tabir. Ino nakiturpu tay dungi terbuka ma akka hire-hire akka pakukupi ninna. Gabi adong ma pencerahan di bagasan ngulutta namar huria doho namar teologi. Kapadita mamereng mololao na sida tu kuburani. Ibu wad doha somalan ni natorasnay. Mulo gudang garam do sigaret na ibu wad may tu kuburan. Isolotom may dihaw. Dungi tutung ma marisak maho bapa na. Dungi galak ma gudang garamon. Ama saya disido bapai. Ai hui do pangalsi mai dang ramito apinai inna jeselas do rohana mga leon dungi leo masih panganoni itak gurgur hiaddo si panganon di bapaon ala ni bapak pangamma
itak gurguron ipiakom mesi ibama buluk pisang ibama songoni. Omma akan makukupi pikiran, makukupi haporsiaon. Alani terbuka mai, dang disibe ngulutan waeng. Alai nguluta nggak terbuka bahwa orang yang sudah meninggal itu halak naung jumolo siak kitai dang disibe ibana. Ikoni do haporsiauta. Molo adong do pehita nama dok. Manang adong do pehita na porsea. Tubegu di natorasna. Nama dok siar-siaran ngai pakulingi be, ngai siar-siaran be. Ai tak kasihan do suara ni bapa do hubegi HP ina-ina do na siar-siaran on. Ngasalai sianadat. Parumain na musetong dimasuki si matuena. Masalay siya na rin ni halak batak. Alay, Roma hita. Tapi narhom may. Suara ni bapa do hubigi. Naro tu parumain na inna. Gabi Roma parumain naon. Hamuna sudi akayan nakokku. Inna mado tamatana. Akka pangalahon na songoni, haporsiaon na songoni. Tersikaplah. Marhite-hite hakeheon ni Yesus asa naing botoot tasaluhudna bahwa Kristus Yesus naung hehei unang belului na mangulu diinganan ni namate. Ato nga hado kuburani dihita pertanda. Pertanda doi. Ido nakok mamuse parbinoto atta di RPP. Ruhut parmahanio pamicangon ni Hakabibi. Dunglam tabereng na masai, tabay masada teologia, ima teologia kremasi. Nabuhay do tutungon, kremasion, tarjalo Hakabibi doi, nga dibay ni di RPP ta. Nabuhay do tarjalo hita, kremasi. Nolomodik sa daruas ni HKBP. Di kremasi do, itutung do inna. Tarjalohita doi. Molo di pangaratoan, boy majotadok tolema. Tarjalohita doi. Ale molo di huta do, tung nasohasea mo ditutungon amang nga inna. Tak tarjalona do pei. Alay nga tersurati di RPP ta. Naboido ruas ni HKBP di kremasi. Molonung nga tarjalohita sudah kremasi. Tu dia behitan non lao. Lao do pihamu tu kuburan. Ay nga di au be Sungai Gangga. Itu dia mahamulao. Nah, meningkat mamuse pangatusiota anon taringo tusi. Alanido naik patorangon ni ari haheheon hari Paskah bahwa ketika Yesus bangkit, dia bukan di situ lagi. Ido mandadang barani na sidang medok nga hubere kami Yesusi nga dipakulingi hami. Alay do si Maria do hubere kami do doli-doli. Dahil do ibana Yesusi. Alay hubere kami do sahalak doli-doli. Pataridahon bahwa kapanpun kita mencari Tuhan, dimanapun waktunya, dimanapun dia, dimanapun kita berada, ketika kita ada niat kita untuk mencari dia, Tuhan tidak mau mengecewakan kita. Dangolo debata, dangolo Yesus mabekecewa kita. Alai ikon marhite-hite hahehenai ikon marlas ni rohama hita disi. Ido bay topik ni jamitat tahamuna kadong sa haporsiaon di bagasan mingguta sa darion marlas ni roha mida hatuaon nai. Marlas ni roha mahita dukehe Jesus buasa aha mana tahalasson
na perjulu. Kita patut bersyukur mengucapkan terima kasih kepada Tuhan karena yang tidak bisa kita lakukan telah dilakukan oleh Tuhan untuk kita. Ima sada silas ni rohata. Lau boru-boru itu tanoman marpikir do penasida ise manon mangukap pitu ni kuburani balgado batui marpikir do penamanda poto Yesus ibana molo madapat kuburan do hita molo di portibion do hita mangalului Yesus pasti kita akan berpikir capek untuk berpikir ise manon mangukap malah si Thomas madok dan mungkin mula mangulu tak porsea audisi nak penok sulihamu porsea anggodak porsea saliling dak kuida pangalabangan nai saliling dak kuida bekas nai ay tuluari do peibana dang malu boy pe bekas nai iko kuwereng do bekas nai ima molo saya tarenukon kekuatan kita untuk mencari Yesus. Molo saita perbedikon hagugu otta. Molo saita perbedikon kemampuan ni jolma. Alai di luar kemampuan tai, ido na parjolo di pataridaho Yesus di haheheon nai, dang boy na sida mangukap pitu di kuburan. Mabiar na sida tuak kasodedalu akatetara di luar nahlar Tuhan bisa berbuat di luar ni pikirata odo na tahalasok kamu na kadonga saha porsiaon anggo naboi ta pikiri idope naboi ta ulahon idope akan apa tu doi alai begitu banyak yang telah kita terima dari Tuhan yang tidak mungkin menurut pikiran, menurut akal kita. Coba kamu maju kainang, molo di luar ni cangkamuna, di luar ni parbinoto amuna, di luar ni ulaumuna, di lehot de batatu hamuna, pasu-pasu, da lubilas marohamu. Anggo akka pangula do ibana pangula porla anggur do ibana dilehon gajina per hari dijalo gajinai manak pegawai negeri do hita kainang do tamu akamang molonunga tanggal sada 1 tanggal 5 Roma buah-buah siap berimo manang sian BNI pabuahot tuhita nong masuk baladyo. Tak pola kaget tita di si. Ala napatu doi hobar tunataula. Alay molo Roma na ubalga siyan naso taulahon. Roma akayanakon na burju di tonga-tonga ni keluarga naso mabuan arsak tunatorasna. Roma akaparumahin na burju. Roma kahela na burju. Mangadup. Naso tapi kirihita. Alai burju masuliakan nakotai. Ima mabain lumas rohata. Dakolalas berohata. Alai lumas marohata. Ahado hamuna kadong saha porsiaw nupa di dok marlas ni roha mahita di hatuaw nai. Memang anggona patut do. Holalas do peroha tadang marulupulup do pei. Alay na so patut ilehod de batama. Asaboy dapot titai ikon songon ni si Paulusido di Filipi o pataya o pati. Ido ibana madisi. Marlas ni roha mahamu. Huulahi mamadok marlas ni roha mahamu
di bagasat Tuhani. Jadi sukacita las niroha na manoktongi ikom manoktong dohita di bagasan Kristus. Iko sada do tujuat. Ido upaya di doksi Jesaya di bagasat turpu tahun. Jadi padirion di Jehovah Sebaot ma di saluhut bangso sada haroan di dolokon. Mau di bahasa Indonesia sa sitongna. Tuhan semesta alam akan menyediakan di Gunung Sion ini bagi segala bangsa suatu perjamuan dengan masakan yang bergemuk, suatu perjamuan dengan anggur yang tua benar, masakan yang bergemuk dan bersumsum, anggur yang tua yang disaring endapannya. Ima leononna di dolokon di Gunung Sionon pajong jongon ni Jehovah ma omma naubalgay dak pajong jongot tabi mau lihat ma dia maksida butar ati amangate rohamu mandabori nok pinuk kamuna nadohot tamu pajong jong gerejat taun gudang docol ma doho pajong cokosa ay dak kay dulo dakya di dulu na niulana. Ujung nadang ibo to ibana nong marparbue doi manang nong mate. Aleng gua maksida butar dung ibo to ibana ko to siya di husuku paditata yudak kamu doniku. Dah ngamangin na. Bah. Berarti mangulu do hapor seon na. Ipakulingi todi di debata nasida. Mang nasia dia pe barita tu nasida. Alai ditilik nasida ma nadohot nasida pajong jokon. Datuk ya dung di pajong jong maksida butaronon dak ya marpikiri mana gabe resok mona nor Roma au dah ngadok ya pikiri alai gabe resot do omma sukacita buah yamma na pinajong-jong miamang los mate pusuk oleh merbadai situa lari sudah ruas gabe dang adong baibana marsak do manang songoni na pinajong-jong munahian las songoni bere kamunuaing marsak do alai boi mata bereng dungi pajong-jong dohot tamu pajong-jong kon ibere kamu maju gabe pospel jo dungi gabe huria ma dungi gabe resort ma bisa-bisa nanti Sulawesi menjadi satu distrik. Dohok musema gabe tamarunang manong muse distrikna. Dang marlas ni roha ita. Di luar nalar, di luar pikiran yang tidak pernah kita pikirkan. Di dolok sionon, pajong-jongon di Jehovah ma. Bukan kita yang mendirikan. Jalai do naidok itu hatai hati. Sabur kamu maboni'i. Dungi lau mahamu modum. Dak kamu be patubuhon holam maniram namahamu sotung adong col mana madok rupani ido alani audo uba jongjong alani audo uba jadi alani audo dangbe dipakai di batado hita laho pajong jokosa laho makubasisa anggona patubuhon di batado ido naneng dohonon di si Jesaya di bagasat turpu tahun di dolokon pajong-jongon ni Jehovah ma Sion jala Sioni ima inganan pangalapan pasu-pasu ahamana di jalo nasida siani didok siani ma marmual anggur akan nong liling aka anggur nong diendapon anggur yang sudah bertahun-tahun lamanya anggur yang diberikan oleh Yesus seperti yang diberikan di kota Kana lam tabu manangisi halak na marsaor dohok debata manangisi halak na mian toktong di debata ngoluna ikon lam tabu ido hataniak kana dua-dua na marpungu di pesta Kana na roh Yesus tusi na hurangan anggur na sida dungi roh Yesus madok tuak kasisianna
baik kamu ma isi hamu makin di alang habis anggur be dang adong besilihan be tu na toropon wana mahama minuman na isi hamu ma ipatu pa Yesus ma mujizat yang pertama air menjadi anggur ale Roma sudah na torop madok ai sedo puang om isedo event organizer muson di pestaon anggo halak marpesta jolo na taburo dungi ileo mamuse nahurak tabo ngatabu be di bana songot tua takasan ne hutatai molo minu pamudi kode molo jam-jam 4 tua takasani do ileon asa tabu ale molo minu pamusa tu japi tu jamualu holar rupanina marupa tuak anggodaina dai di perbasuan namai boha ayang gedung do buko asal ma disiwa na ingat aboi i mana pinatu pani jolma ala yang gona pinatu pani debata sian na parjolo nakko tabo na tu gijang nakko tabo na muse lam tabo ido mo lonunga di side bata ikol lam tabo parsaripe pesongoni do kainang do tamo kamangate ido na ginobaron ni Jesus i parsaripe kota kana ido na anggoti baru-baru menikah kita adong ma anak muse hon naruduk do ai ba do tu dia do ido do pasikola honon ba do bae nonon ujung na boy tamat gabi sidi mamusia anak kotaon bah ngabelga ho mang ina las roha ngai jalobe hatani de bata ina dungi manguli muse amang las roha manotori mahita muse lam tabu dungi roma muse kapahopu lam tabu oddo ngulunia kana porsea je manangi se halak dung batu berbedai namar saripe na soisibe Jesus mulunga lam batua ikol lebado lam seru kelam seru doto unang gotik kisah ada anak 2 anak ayo nonton inna ipe nabaron nonton serindo do ate serindo ayo nonton inna hape dung batua inatai dung martukot-tukot itinggal-tinggal hon dang digadeng be adong do hamu nama mereng gadeng-gadengan ama nama tua do ina nama tua dang adong do di bara ale gumodang ma ai dia mata saina nama to roholan inata itu pesta dia mata ijabu enna moloro matai ai dia ida itu ijabu ai wa nama tuon enna anggoti kiposo itiok do tangan nai kan beta enna gadeng-gadengan ala manis do pe bereng ala tiga do pe lakan yang matai ima jolma ala yang go disido tu hatta Yesus Kristus na hehei anggorap do mana do hotita parwahum badi ngulumi ikol lam tabu ay lehonon nama tuho umur 70 tahun iportibion mangihutom Mazmur 10 dungi do tuhat tama adong ma jalom muse natabu i mahangaluton ngalutan maho ido kan lam tabu molopola diuru inat tahoy jabu adang na binoto be ngamatua enang basong nasobuy be bereng mardalan inang ijo huru johoinna tanpa diurut malum hola didok pesongoni manang inat tamad dok songoni huber honna pak musia muni bah ijo udapol jo holan ninna be ngamalumi dak bola saha idapol apalagi ma Roma pahupu pung mari ku apa ku pijak-pijak inna adang na hurang betabuni lam tabu nak pe hangaluton alai lam tabu om mahaheon ni Yesus ikon lam tabu di bagas angolutta jongjong ma bagas joroi disima akan atalmis
Disima akkasi inumon na tabo. Romay mana mabaor, mabuah paso-pasui. Di tonga-tonga ni huriata, ido sioni, inganan ni debata. Losi maranang di tonga-tonga ni huriata di sonwai. Ikolam solid dohamu parhalado. Ikolam solid dohamu ruas ni huria. Marsob batu tuhatai. Mamilihod dirimuna. Dung lambalga hamu gabe resot. Ikolas rohamuna. Rap doh deba. Alana lam tabuma nang parhuriaon. Lam tabuma nang pelayanan. Lam tabuma parsaoran na rosuan tara ni ruas dohot. Parhalado. Berengon ni tuhatama las ni rohai dohonon nama dakkolad di sionobe dakkolad di ngananobe hita pajupang ale pajupang mahita musia di Galilea dakkolad di sok hita pajupang ale adong do parjupang anak kanauli baenokku iko pajupang do hita pinoma di Galilea dungi ima na pinasa na paduahon di bagasat turpu tahun harus si halas sonota ima bahwa alkitabi Bibeli masai toho. Dangadong nasotoho na bilot di Bibel. Tabereng makamangda hasit tongan di berita naulii. Di doktu hatta do di Matius 10 ayat 20 sada. Di dok Yesus tu sisianna. Ikolau do ibana tu Jerusalem. Manaon na porsuk sian akasitua ni natoropi. Situa ni malim. Si boto surat. Pola iko mate ibana. Iko bunuon. Jala iko mula mangulu diari patuluhon. Iko lau. Nga di boto Yesus tantangani. Nga di boto Yesus parukiloni. Nga di boto Yesus iko nadok si jaloon na nahurang denggan di pardagingon. Alay do ibana dak kaabatam manangisiaw iko lao do autusi jala iko jaloko do hamatiani iko silakonon na doaw iko pamation na doaw disi alay ingot tamuma dang marujung di hamatiani mula mangulu doaw diari patuluhon ima sada pakatidang yon di Bibel unang ragu rohata bahwa memang apa yang telah dikatakan oleh Tuhan di dalam firman-Nya, di dalam Alkitab itu akan terwujud. Adong dope di boto hamu, hatani debata naso terwujud dope. Adong dope di rohamu tamarunangon naso terwujud dope cita-cita ni huriaon. Pasti ada. Di Bibel Taibe, di Dokodo, di Yohanes 10 pataya tulu. Jalalau piau mangarade inganan di hamu say mula doau mangalap pamu asarap hamu dohotau dang rodope sipay maut tadope haroro ni Jesus na paduahon lao piau anggona kiningan lao do madapot to Jerusalem iko tarpajal doau disi alay ko kehe doau di aripatuluhon alay do Jesus mo sehatana mololao pihau nalau para dengan muna do danga sa tangis-tangis samu danga samar sakamu alay samar la siro haramu itu portibion lau pay mahonau ay korrodo mo sa mga lapamu asarap hamu dohotao Yohanes 10 ayat 2 haheheon ni Yesus mendambakan kepada kita bahwa dia akan datang dan kita akan bersama-sama dengan dia. Namate dohot na mangulu, ikorap dohita kana porsea, pajupang rak mangaton anggur, rak mangaton si panganon, rak minum si inumon, na naik si lehonon di Jesus di bagasan ngulutta marsada-sada. Di bahini mahamuna kadonga sa haporseaon. Hitama laho pasikopon ulaon nito hatay saliling hita di portibion ulahonot tama aha naong pinasaha ni Jesus Kristus tu hita songon hataridaan ni haporseota tu ibana ido halak
na marari haheheon. Ikon adong tekat di hita mulai sadarion. Nung ngahehe Jesus, aupe dang malas-malas biau, dang mudum-mudum biau, ikon karejo nama au, ikon bergerak nama au, hehe nama au, mangulau-laun na pinasaha ni debata. Nung ngahehe Jesus, di leod do tuau semangat no balga na subui hupatupa ikobui bainokku rap doho ibana. Nung ngahehe Jesus, alani makirim maaw, buanon na maaw, tuhasangapon sa liling-ililing na. Ima makna ni haheheon ni Jesus, nagabe makna ni nguluta sa liling hita di Portibion. Amen. Martangyang mahita. Mauliate matuhan hupasahat tami tuho. Nunga digohiho las ni rohanami. Marhite-hite hatuomo. Boydoi hure mangihami Tuhan. Dinahu parsitahami huriaon asagabe resot. Gudang akapangabati. Jala di pakaluar epurus moratorium. Nasubui bejong-jong akaresot. Dung sentralisasi hakabibi. Alai sakka muduali Tuhan nasaud. Nasubui huulahami di luar nalar. Boido di patupaho sadarion gaberesot ma hakabibita parunang. Pasu-pasu ma Tuhan. Ala ni ulaw mudui. Nak pese manggugo kami patulus soni tuk so boido. Alai molonung ako na mangula. Dangadong nabuy mga bati. Mukap doa kahire-hire. Akaselubong na makukupi. Asaunang niyan boy tulus na sinakka mo. Alay diukap po doy Tuhan. Marhiti-hiti hasit tongan mo. Ato nga si maroham. Marlas ni roha mahami. Nasuboy ho patupahami. Boy do di patupaho. Losong ni manang di bagas ang ulo nami ganuk marsada-sada. Godang do Tuhan, nasuboy hapikirak kami. Di bagas sa panguluan nami. Marado po nakanakon nami. Marado po keluarga. Marado po ulaon. Ali Tuhan. Homa di julu. Asaboy hulahami ho bartulo mo ni roham. Jala marparbuy ho nadinggan ni Tuhan. Paso-paso maparsauran nadinggan di tonga-tonga ni huriaon. Dohot songon ni Tuhan nang di HKBP Kendari nagabi pagaran ni huriaon. Totu ala ni semangat doho ala ni hasadaon ni parhalado ruas na di Kendari doho na di Tamarunangon gabe radero hani parhalado resort songoni dohot huria HKBP resort Sulawesi Selatan Makassar laho pajae hod di bagasas sadarion asal lam bertanggung jawab na sida lau makobasiho. Paso-paso mahami Tuhan. Paso-paso mapanitia na somar na luja. Tabay paso-paso tu akan akon na si Dabi. Laos songon itu akka pendiri ni huriaon. Paso-paso na si Tuhan. Marlipa ganda lehonom. Songoni manang ruas ni huria salu na ko marulupuluk malasiroha mahami. Laho manahui ay mual hanguluan. Doho tak paso-paso. Nadinggan siya tonga-tonga ni huriam. Di bagasa Kristus Yesus tangi humaham. Amen. Tapuji matuhata, mari dihita sa bukit din nomor 627 ayat sadar seterusnya. Nomor 675 ayat sadar seterusnya hubabung pilihan kedua. 675.
hamua manamin namin waing masuk mahita atau acara pelantikan para tahun sekretaris bendahara do dewan-dewan badan audit do seksi do subseksi nadong di tonga-tonga ni huriata di HKBP Tamarunangon untuk periode 2024 to 2020 do 2024 to 2026 maka seksi do subseksi. Alani di tikimaredde hitan non nomoredde 120 sada taparadihir 120 sada Roman no 7 on ima para tahun sekretaris bendahara do dewan-dewan dohot ketua seksi do badan audit alai anggota dohot subseksi na asing di bangku nama jong-jongan non di tiki pelantikan. Alani maredde mahita sian nomor 120 sada ayat sada dohot 2. Oleh sada ma 120 sada ayat sada. Yesus Rajane ore na porseana badia sopa soma ketua seksi Rotu Jolo. Pulako kami sa Linari, sudi ketua seksi Roma Tujolo, anggota seksi dohot aka subseksi jongjok mahita di bangku tabe. Hamua kadonga sahuria di bagasan gor ni Tuhan Yesus Kristus hobar tu aturan do peraturan ni HKBP 2002 pasal 4.5 dung amandemen patuluhon ima nomor perdomuan tu pergantian di perhalado para tahun sekretaris Suria bendahara Huria dewan-dewan dohot badan audit sehali 4 tahun dohot seksi dohot subseksi sehali 2 tahun jala di paujak manang dilantik di parmingguan hobar tusi marujung ma periode ni para tahun sekretaris dohot bendahara Huria nang dewan-dewan dohot badan audit periode 2020-2024 dohot seksi dohot subseksi 2022-2024. Ihutusi pabakiton jala paujak kono manuaing ima para tahun sekretaris dohot bendahara Huria nang dewan-dewan dohot badan audit untuk masa bakti pelayanan 2024-2020 dohot seksi subseksi periode 2024-2026 di HKBP Tamarunangon hobar tu aturan do peraturan ni HKBP. Laos dio basomma hupasatami mulati gudang tu para tahun sekretaris do bendahara Huria nang dewan-dewan na lama ima di periode 2020-2024 los songoni di seksi do subseksi periode 2022-2024 di HKBP Tamarunangon naung makobasi di tonga-tonga ni Huriaon. Sailam marsanga matuhatta debata marhite aka naung ni hobasan muna. Nuaing tabegema di jahahon surat keputusan do ketetapan taringot tu para tahun sekretaris do bendahara Huria nang badan audit nang dewan-dewan periode 2024-2020 dohot aka seksi do subseksi periode 2024-2026 najinaon ni uluan ni Huriata. Surat keputusan Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan nomor 001-SK-D titik 17 Romawi R
2/H3/3 Romawi garing 2024. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan, Resort Sulawesi Selatan, Distrik 17 Indonesia bagian Timur yang berkedudukan di Makassar, membaca keputusan Rapat Majelis Gereja Huria Kristen Batak Protestan Tamarunang tanggal 7 Maret 2024. Menimbang perlunya membentuk kepengurusan parartaun, sekretaris, bendahara, dan dewan-dewan serta kategorial atau seksi di Gereja HKBP Tamarunang, Resort Sulawesi Selatan untuk tugas-tugas pelayanan di tengah-tengah gereja dan badan audit. Memperhatikan aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga bab ke-8 rapat di HKBP pasal 28 jenis rapat 1.2 rapat pelayanan tahbisan, majelis perbendaharaan, bendahara, sekretaris, demikian juga pelayan-pelayan untuk tugas-tugas di dewan-dewan, seksi-seksi, dan badan audit yang ada di jemaat. Memutuskan menetapkan: pertama, nama-nama yang tercantum pada lampiran surat keputusan ini menjadi parartaun, sekretaris, bendahara, dewan-dewan, dan pengurus kategorial atau seksi Gereja HKBP Tamarunang Resort Sulawesi Selatan, Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Kedua, segala kegiatan yang berkaitan dengan butir tersebut di atas harus sesuai dengan aturan dan peraturan Huria Kristen Batak Protestan yang berlaku. Ketiga, masa periode 4 tahun, tahun 2024 sampai 2028 untuk parartaun, sekretaris, bendahara, badan audit, dan dewan-dewan, dan 2 tahun, yaitu tahun 2024 sampai 2026 untuk pengurus kategorial, seksi sekolah minggu, seksi remaja, pendamping remaja, seksi Naposo Bulung, seksi ama, seksi perempuan, seksi lansia, seksi musik, seksi sending, seksi diakoni sosial, seksi pendidikan, seksi kesehatan, seksi kemasyarakatan, guru sekolah minggu. Keempat, keputusan ketetapan ini mulai berlaku sejak ditetapkan, dan apabila terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki sebagaimana perlunya. Ditetapkan di Tamarunang pada tanggal Minggu 31 Maret 2024, Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, Pendeta Rich Johnson Simamora, MTH MM, ditandatangani dan distempel. Hamu kadonga sa porsiaon di bagasan konito te Jesus nunga dibagi hamu surat keputusan penetapanmu gabe para tahun sekretaris do bendara Huria, badan audit nang dewan-dewan, seksi do subseksi hobar do aturan do peraturan Huriata. Nama nukun mono yang di hamu. Naolo do hamu mangulahon do patuluson akaulahon naung disagihon jala diaturhon to hamu. Hobar do aturan do peraturan HKP 2002 dung amandemen patuluhon molo nong sada rohamuna alusi hamuma sian nasa rohamuna. Atong lama berhati hamu hujahama sian hata ni debata sada Korin 15 ya 50 lalu ope hamu akadong aku nahi naholongan marsi hohot jala semuba-uba mahamu jala lam sumurung matotong di bagasan ulaun ni Tuhani. Ai di boto hamudo dang magopo halo John muna di bagasan Tuhani. Alani mangasahon asini rohani debata. Ahu padita HKBP Resort Sulawesi Selatan. Pau jakon hamu gabe parartaun sekretaris bendahara Huria nang dewan-dewan badan audit seksi do subseksi di HKBP Tamarunangon hobar tu persagi ni akaulaun nang diatur hojala diputuskan untuk masa bakti pelayanan 2024-2020 lalu do masa bakti 2024-2026 marhite-hite gowarni debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia saya dipargogoi diparsahalai jala diparbisuhi Tuhani mahamu lau patuluson ulau pajuoni lau marsaur manidangi dohot marhobas di tonga-tonga ni Hurianai bahen sangap di goarna. Amin. Dia mu kamanami nanami akan gota do
do subseksi tung nasida pe mewakili na hujala kami non nok sudi mahamu hujala kami di pelantikan non. Hudul majul hamu. Nuaing tapuji matu hatta marhite ede nabi nuatun ni huriata sian kendari. Terus huriata sian kendari. So ni song diri may pakai.
Masuk mahita tu acara peresmian resort HKBP Tamarunang. Hamu akadongan tahamu lateho do tu debata dicu debata do hita marhiti hita tol di Parbadia masuk tu hatiuron nasianibana. Sadarion dicu debata hita asa masuk tu parsauran da Badia marhiti hite hajongjongan di Huriana. Taau homma di bagasar rohata ibana do na pajongjokon Huriana jala ibana sadiri do na manguluhon Huriana marhite-hite Yesus Kristus nagabi ojahan di tonga-tonga ni Huria. Alani ima lapita pakobasio di tonga-tonga ni Huria. Asa lamatoras haporsiaon jala asa lampatar parbue ni hata ni debata dia karuas ni Huria. Adong dotolu ulaun ni Huria ima marsaur di bagasan hata ni debata marpanidangion dohot ulaun pakobasion marhitei di patupado Huria doho resort asa ulauta ditikion ima mangaresmihon resort HKBP Tamarunang gabe resort na baru di Huria Kristen Batak Protestan atong
ido kami maharadion ni sudi parhalado. Jong-jong di Joloon, jala sudi ruas. Jong-jong ma di inganan nasidabi. Rumah hamut Jolo, los dohot ma par tamarunang. Jong-jong di Joloon, dohot di inganan na. Kendari. Mare de mahita detas 120 sada ayat sada. Yesus Raja. Tabigima aturan dohok peraturan HKBP dung amandemen paupaton sian halaman 55 syarat gabe resort dari baru najinahahon ni amang padita resort Sulawesi Selatan. Syarat ni resort naik baru na berjulu lobi sian sada huria. 2. Une parpeak ni resoti gabe sada hadomuan ni pakobasion parhuriao. 3. Boy mangaturhon akahuria na di resoti lau manongos 55% sian ganuk pilihan na masuk tu huriai bahen haporluan ni sentralisasi keuangan HKBP. 4. Adong rade bagas ni padita resort, kantor resort, dohot inventaris resort. 5. Adong surat pangidoan sian resort na naing majai, tinulupan ni resort na pajai honi. Mardongan sejarah ni akahuria na tu resoti, statistik ni ruas, inventaris, laporan keuangan, dohot daftar ni parhalado na adong di resoti na ditujuhon tu uluan HKBP. 6. Pareses mamangaresmihon resoti, dung adong panulopion nasian uluan HKBP. 7. Molo adong huria na naing majai gabe resort so manggohi sudia ka syarat na digijangi uluan ni distrik manakasi hatauon na sida jala uluan HKBP manibangi dohot manotopon. Songni ma syarat. Mauliate laos tabigima surat keputusan ketetapan ni Eporus HKBP taringo tu resort HKBP Tamarunang najinahahon ni MPSD. Amang inang na hinaholongan di bagas satu hata Yesus Kristus nuaing hujaho kami ma surat keputusan opui Eporus HKBP. Surat keputusan Eporus Huria Kristen Batak Protestan nomor 360 garing L05 garing 3 Romawi tahun 2024 tentang Huria Kristen Batak Protestan Resort Tamarunang. Eporus Huria Kristen Batak Protestan berkedudukan di Piaraja Tarutung, Sumatera Utara, menimbang
menjadi resort penuh Manang Resort Nagok di Huria Kristen Batak Protestan. Mengingat aturan dan peraturan Huria Kristen Batak Protestan tahun 2002 amandemen keempat tentang resort, peraturan bab 2 pasal 6 dan pasal 7 memperhatikan: 1. Surat permohonan peresmian resort dari Preses Distrik 17 Indonesia Bagian Timur nomor 04-D 17 IBT /AD /1 Romawi tahun 2024 tanggal 19 Januari tahun 2024. 2. Surat permohonan peresmian resort dari Pendeta Resort Sulawesi Selatan nomor 02-R/S/D-17.2/1 Romawi tahun 2024. Ketiga, surat pernyataan bersedia mematuhi aturan peraturan HKBP dan sanggup memenuhi kewajiban kesentralisasi keuangan HKBP tertanggal 20 Januari tahun 2024. Keempat, hasil pemeriksaan tim verifikasi kantor pusat HKBP tentang kelayakan resort tanggal 21 Maret tahun 2024 memutuskan menetapkan terhitung mulai minggu pasca pertama tanggal 31 Maret tahun 2024 Huria Kristen Batak Protestan persiapan resort Tamarunang menjadi resort penuh Manang Resort Nagok dengan nama Huria Kristen Batak Protestan Resort Tamarunang dengan nomor register resort 17.16 dan termasuk dalam pelayanan Huria Kristen Batak Protestan Distrik 17 Indonesia Bagian Timur yang termasuk dalam pelayanan HKBP Resort Tamarunang adalah: 1. HKBP Tamarungan Sabungan, 2. HKBP Kendari Pagaran. Tembusan surat keputusan ini disampaikan dengan hormat kepada 1. Sekretaris Jenderal HKBP, kedua, Kepala Departemen Koinonia HKBP, ketiga, Kepala Departemen Marturia HKBP, keempat, Kepala Departemen Diakonia HKBP, kelima, Preses HKBP Distrik 17 IBT, keenam, Kepala Biro Jemaat HKBP, ketujuh, Kepala Biro Personalia HKBP, kedelapan, Bendara Umum HKBP, kesembilan, Pendeta HKBP Resort Sulawesi Selatan, ke-10 Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan HKBP, ke-11 Pertinggal. Demikian surat keputusan ini dibuat untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Apabila terdapat kekeliruan di dalamnya akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ini disampaikan dengan hormat kepada Huria Kristen Batak Protestan Resort Tamarunang dan berlaku sejak tanggal ditetapkan dia di PA Raja Tarutung tanggal 22 Maret tahun 2024. Huria Kristen Batak Protestan Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel. Nunga dibagi hamu aturan doh peraturan ni HKBP taringo tu perjongjong ni resort doh surat keputusan ni Epurus Huria Kristen Batak Protestan taringo tu resort Tamarunangon atau ngalusi hamu ma nahusukutonon nunga takas diatusi hamu aturan doh peraturan HKBP taringo tu resort di HKBP naudo doh hamu uduk tu aturan doh peraturan HKBP taringo tu resort dohot laho patulus soni di bagasan kuari de bata ama dohok guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tod di parbadia huresmihon mahuria Kristen Batak Protestan Resort Tamarunangon sai di Ramoti jala di pargugu itu hatta mahamu saluhut makubasi akka ulau di tonga-tonga di huria dohot resoton martang yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami di bagasan Yesus Kristus Raja ni huriai hodo napajongjong huriam di portibion gabe parpunguan ni akana porsia di guarmu
asamarhitei lampatar pamatang ni Kristus di Portibion, jala lam rara barita nauli tu sudi na tinopami, nung di paojak huriamon, asa mangulahon parsaoran, panidangion, dohot pakkubasion, iring-iring, jaladongani manasida marhite-hite tangammu na badiai, asalam hot parsaoran nasida, maka jongjokon huriam, asa daun nasa parsalisian, doho naso masyatusan, asa saluhut panggulmiton ni huriam, laho patidakon, dohot patibulhon harajaumu di Portibion, marhite na mamaritaho barita nauli, tu sadok na tinopami. Saya sunggulima rohani parhalado, doho ruas, asa margogo na sida patuluson huriam, pauliulihon, asa marsitutu na sida, mangulahon ulaon na pinasahakmu, tuganup na sidabi. Ang giat marhitei, lam torop na porsea di guarmo, laho pasanga poko, say tangihom matangyang namion, marhite-hite asi dohot holong ni roham. Amen. Mahita sian edeta nomor 157 ayat 2, laos mulak mahamu tuh dulamuna, laos tauduti ma acara madokata. nuaing masuk nama hita tuula mandok hata naparjolo pinasaat napartikian tu utusan ni ruas ni huria ima amang sintua hutajulu.
Salam. Horasma di tasalutna. Terpujilah Tuhan Yesus Kristus. Terpujilah Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja, yang memberikan sukacita kepada kita hingga pada saat ini. Yang kami hormati pimpinan HKBP, yang dalam hal ini Pareses HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur, Bapak Pendeta Abednego Istompul MTH, Pendeta HKBP Sulawesi Selatan Bapak Pendeta Johnson Simamora MTH MM beserta Ibu, Pendeta HKBP Tamarunang Bapak Pendeta Tommy D. Sidabutar STH beserta Ibu, pimpinan Jemaat HKBP Kendari Bapak Pendeta Johannes Pendeta HKBP Tamarunang, Bapak Pendeta Tommy Desianturi beserta STH beserta Ibu. Pimpinan Jemaat HKBP Kendari, Bapak Pendeta Johannes Hutapea STH dan rombongan. Pendeta Fungsional HKBP Sulawesi Selatan, Bapak Pendeta Horisman Lubis MTH beserta Ibu, Ibu Diakonis Elvina Borusinaga beserta Bapak, semua Bapak Ibu Majelis HKBP Sulawesi Selatan, semua Bapak Ibu Majelis HKBP Resort Tamarunang, semua Bapak dan pelayan takbisan Penetua HKBP Kendari Resort Tamarunang, semua Bapak Ibu Jemaat HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan, semua Bapak Ibu Jemaat HKBP Tamarunang Resort Tamarunang, semua Bapak Ibu Jemaat HKBP Kendari Resort Tamarunang, semua Bapak Ibu dan Naposo Bulung Panitia Peresmian Resort HKBP Tamarunang, istimewa yang kami hormati dan kami banggakan semua undangan, Punguan marga-marga sekota Madya Makassar dan sekitarnya, dan Bapak Ibu para donatur yang kami hormati. Dan kami sampaikan juga selamat datang kepada Amang Sidabutar dan Ibu yang hari-hari tahun-tahun yang lalu kita bersama, dan kami tahu Pak, Bapak sebagai penggerak memotivasi banyak yang Bapak perbuat di gereja kita ini, dan kami lihat juga walaupun dalam keadaan dinas Bapak masih pakaian dinas, Bapak datang ke gereja ini memotivasi kami dan memberikan apa yang perlu untuk gereja. Terima kasih Amang, Tuhan memberkati. Sesungguhnya masih banyak para Bapak dan Ibu Jemaat HKBP Tamarunang yang lebih pantas untuk menyampaikan sepatah kata pada acara yang istimewa ini. Namun, perkenankanlah saya mewakili kita semua, jemaat, menyampaikan kata sambutan ini. Hadirin yang berbahagia, tepatnya pada hari ini Minggu tanggal 31 Maret 2024, persis pesta perayaan Paskah yang pertama,
peringatan hari kebangkitan Tuhan Yesus Kristus dari kematiannya. Merupakan momen yang bersejarah di HKBP secara umum dan secara khusus bagi kita semuanya. Dalam tahun yang ke-14 HKBP Tamarunang, hari ini telah menjadi Resort Tamarunang. Melihat almanak HKBP tahun 2024, kalau tidak salah Resort Tamarunang menjadi resort yang ke-16 di distrik 17 Indonesia bagian timur ini. Tentunya hal ini dimulai dari lahirnya ide dan tindak lanjut lebih oleh semua pihak sebagaimana saya sebutkan dalam pendahuluan kata sambutan saya ini. Jikalau saat ini kita boleh bersukacita dan berbahagia atas terselenggaranya peresmian Resort Tamarunang yang kita cintai ini adalah karena telah menjadi SOP, Standar Operasional Prosedur, sesuai dengan anggaran dasar dan anggaran rumah tangga atau aturan dan peraturan yang berlaku di tubuh HKBP tahun 2022 setelah amandemen yang keempat tentang syarat pendirian resort. Boleh saya bayangkan dalam kurun waktu kurang lebih 1 tahun ini ada banyak hal yang dihadapi oleh para bapak, ibu, pelayan takbisan dan seluruh panitia pendirian dan peresmian Resort Tamarunang ini. Kami harus akui bahwa di tengah banyaknya tugas-tugas Bapak Ibu dalam kesehariannya, namun Bapak Ibu masih dapat meluangkan waktunya, bahkan mengeluarkan dana secara pribadi. Khususnya dalam rangka mengupayakan Jemaat Kendari sebagai jemaat pagaran untuk memenuhi salah satu syarat pendirian resort. Oleh karenanya, rasanya tidak berlebihan kalau kami acungkan jempol kepada semuanya. Dan kami haturkan terima kasih kepada semuanya. Maafkan kami kalau tidak dapat menyebutkan nama satu persatu. Saat ini HKBP Tamarunang menjadi jemaat induk sabungan Resort Tamarunang. Ini artinya mulai saat ini pelayanan kegerejaan akan mengalami perubahan. Dan itulah yang kami harapkan ke depannya. Kiranya iman kami semakin kokoh, kuat, tangguh dalam menjalani roda kehidupan setiap harinya. Dalam zaman yang terus mengalami perubahan dan perkembangan dalam menuju negara maju. Dan kiranya kami semakin merasa diberkati melalui pelayanan para bapak dan ibu pelayan takbisan penatua yang dipimpin oleh Bapak Pendeta Resort dan pimpinan jemaat HKBP Kendari. Sebagai jemaat pagaran, HKBP Jemaat Kendari sebagai jemaat pagaran, kami mengajak kepada seluruh jemaat yang ada dalam pelayanan HKBP Resort Tamarunang ini, marilah kita mendoakan dan mendukung seluruh pelayanan para takbisan kita dan melaksanakan program yang telah ditentukan dalam setiap tahunnya, baik jangka pendek maupun jangka panjang demi kemuliaan nama Tuhan. Pada kesempatan ini kami tidak lupa menyampaikan terima kasih kepada Bapak Preses telah menyampaikan khotbah yang didasari Yesaya 25 ayat 6 sampai 9 dengan tema Marlasi roha mida hatuaunai, bersukacita karena keselamatan, dan telah meresmikan HKBP Resort Tamarunang. Kami sangat bersukacita menerima firman yang disampaikan Bapak. Kiranya Tuhan senantiasa memberkati Bapak dan keluarga dalam melanjutkan tugas pelayanan di HKBP Distrik 17 Indonesia bagian timur ini. Kepada masyarakat yang ada di Desa Tamarunang dan pemerintah juga kami menyampaikan banyak terima kasih.
kiranya silaturahmi dan toleransi yang kita jalin selama ini boleh lebih baik lagi ke depannya. Saya mengakhiri kata sambutan ini dengan selamat Paskah, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Salam. Mandokata sian parhalado ni huria manang resot amang sintua butar-butar. Salam. Horas ma dihita saluhuna. Napinar sangapan namang Preses Pendeta Abed Nego si Tumpul MTH, napinar sangapan namang Pendeta Resort, Pendeta Rich Johnson Simamora MTH, amang Pendeta di Tommy Domingo Sianturi STH, dan amang Pendeta Utapia Asia Kendari, amang Pendeta amata Lubis Narodo amang Lubis amang Lubis dot idang nang diakones mola jala songoni manang daka ruas ni HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan. Selamat datang Madita Marunang Hamua Kainang Punganina. Songoni manang di dongan nami ruas ni HKBP Kendari. Selamat datang ma di HKBP Tamarunang di Resort Tamarunangon. Songoni manang dongan perhalado sian Makassar Tamarunang do Kendari. Songoni manang ruas ni Sudetehe ruas ni HKBP Tamarunang. Mau lihat ma nah di Haradiota di apala pesta peresmian Resort HKBP Tamarunangon perjulu sahali tapuji matuhata mau lihat mata doktu ibana naung pajongjokon garejana Huria HKBP Tamarunangon marhite-hite aka dongan nasaroha akan merintis Huriana mulai sian nama rencanahon pencarian tanah dohot pembangunan tumbacai uli parsaorata jala tugu hasadaut tadi tiki hamir banyak kadongan sebagian amata Sudirma Pangaribuan amata Manurung sebagai ahli teknik tukang teknik baru amang Situ Utajulu amang Victor Panjaitan amang Situpul termasuk maka donatur termasuk amang Sidabutar kebetulan Rabdo Tita sadarion soni nangaka dongan asing dasubui haguarak kami mau lihat ma di yaka partisipatita naung pajongjokon huria hurian tuhat tahun las bui di bagasan umur 14 tahun gabe resot huria tahun jala ibaido sada peringatan las ibaima nomor ni gereja tahun nomor 14 jalan Guaria nomor 14 umur ke-14 pas muse gabe resort pardapot-dapot akan naulina denggan jala mau lihat mandohon nami nang amang tu amang Pendeta Resort nami amata Rich Johnson si Mamora naung markalujahon woto hamidu halujan amang mulai sa perencanaan sah tunda terlaksana resort peresmian resorton mulai mamang di Pendeta nami jala sadariom mututu pajayom munahami Tamarunang sian HKBP
Resort Sulawesi Selatan, Panjayan Nauli. Jadi perpisahan secara Nauli mahulalahami di apala sadarion sayang giama na pinabangkit muna hami gabi resort gabi lam dewasa mahami tutu HKBP Tamarunang do Kendari so naung jabi tahun yang padita nakin jadi naik mahita menjadi resort tentu nakok naik masuk desian level ni parsaurat tapi dohot aka kerajinat tapi rupani tu gereja dohot hapor siaut tapi meningkat dohot sudi matahe asa dipasu-pasu Tuhan sudah kita di aka ulauta mau lihat emang nang dia mang preses nami naung maresmihon naung rosian distrik 17 IBT sian Surabaya mau lihat emang holan sadanai na hurang holan peresmian padita resok nama peresmian padita resok na huarop kami do dak pola liling ra baydon diambang patu pahoni asa sikup hurian amion gabi resort jala upangido hami na namang molo deng menotopon padita resort nian hamu dohot sian pusat dora tutu alai usulan nyamang marupani buima benon nyamang padita dihami naung tipak di julunamin wae ngamang padita siat turi jala naung dohot nasida merintis songon peresmianon gabi resort jala muse sian hami mamereng efisiensi dohot penghematan tohoma rupani bui dak pola be martaba sian padita sian dua nasing nagabi tong muse menambah biaya sian huriat tahun alai on sude bermuara kepada keputusan amang preses beserta pimpinan HKBP tasongoni ma jo harapan nami sian parhalado dohot ruas HKBP Tamarunang do HKBP Kendari teh baru nah terakhir mau lihat mah dia amang panitia peresmian amang panjaitan ini punya talenta luar biasa waktu peresmian tahun 2009 dia juga jadi ketua panitia temang sekarang peresmian resort pun dia jadi ketua panitia jadi amang ini bertangan dingin dalam hal melaksanakan acara-acara momen-momen yang penting selalu sukses dan berhasil. Tuhan memberkati amang. Jadi songoni majo sian hami, sian parhalado, HKBP Resort Tamarunang termasuk merasa Kendari molo adongan nusa Kendari ya, bui. Songoni majo sian hami, selamat ma tu HKBP kita parhalado do ruas HKBP Tamarunang do HKBP Kendari. Selamat ma gabi resort. Tuhan memberkati. Horas. Pinasahat partikian Tuhamang Pandita Resort HKBP Sulawesi Selatan Amang Pendeta Riz Jansen Simamora MTH MM Los disonma di Pasahat Panjayan Sian Resort Sulawesi Selatan tu HKBP Resort Tamarunang. Horas makamang kakainang muse. Perjulu sehali di nadiujak ko kami gawe Pandita Resort di Sulawesi Selatan. Pitor dibuat dua tu Amarunangon di Doklau Resort
tersongko tahu HP persiapan dangarong menangah nanggo pagaran napi sorong hupasahat asa diludui pagaran di bama pagaran sahatuna portivion dangarong jari alai mulate maditu hatta naso panagaman laham itu kendari macelas rohanami DTK marite sidang MPL PGI gabe boy pajuppa kami dota karuas ni Huriata jala gabe boy jongjong Huriata di HKBP Kendari di sodok kamatan wain di son jala luar biasa haradeon nasida hupangido nasitu nasida di bulan Agustus nasalpu doral radedo hamujo bagaran ni HKBP Tamarunang Asabui gabe resort lau pengembangan pelayanan doho porat hati siap manasida jala didok nasida bahasa poletor songoni hudok Asabui dumengan pelayanan ubidang pakubasio di kesiapan nasida do gabe boy ojak nuaing jala teresmi honon gabe resort Tamarunang jala iko kamulate honok tado tusude duas ni huria nadong di Kendari dak pula dong komentar bedina sida siani dua na di hari Minggu macai dengkan do dangadong pola di nasida nang pe torpida dang apala liling dupe dohot tu HKBP Makassar manang tu Sulawesi Selatan jalai ko na mulate honok do nang tu HKBP Makassar na begitu luar biasa nang pe iko dohonokku piga-piga punguan na lau mangurupi hajong-jongan ni HKBP Kendari lau sadong dom yang napiga hali siak kuliah tahun lau tu Kendari di hajong-jongan ni Huria Kendari jala mulate ma di parjong-jong ni pos pelayanan gua gabi ido mendorong Asabui gabi resort Tamarunang songon naung diresmi sedario alani mulate makamang songon naudok nakin mulate ma di tuhata tatang yakum ma tuhata Asabui lam negara resorton 7 nyari alai ikut dohonot tado molo resort Tamarunang berarti naik ma pakubasion angkotong do songoni tangadong artina ayah hado lapatan na mono naik kelas ibana totu ikon dalam bidang ma pakubasion na hudok di Kendari jala hudok tu akadong aparalado holan satao do gabe pagaran na pagaran di Tamarunang Kendari tahun depan nungai keboy nasida gabi mandiri resort musea Asabui bidang pelayanan nasida di provinsi Sulawesi Tenggara ala gudang dope di Sinaboy jangkawota nagabi pelayanan di tonga-tonga ni Huria alani Tamarunang pe ikut berusaha mamuse lau mengembangkan pelayanan di tonga-tonga ni wilayah tahun gudang dope di Sulawesi Selatan on waing naik ke Sihoba Satta ngasehudok gudang dope kabupaten na boy ko silayanata na gup jemaata na ko silayanata hubasata iman waing do tang jawab do na nang si hubasata di tonga-tonga ni Huria na mangi mulate ma do nami to ang preses ngahuboto hami do songod dia do janiamang iko setorus martelepok kita nomor 2 persiapan non alak kamanga kainang nasotahirim bitor sanga do adong dang boy be resort mulai bulan Desember jongjong untuk sataunon alai mulai tema diusaha ni ang preses gabe boy jadi on ala tapangido nunga 3 tahun gabe ta persiapon ido mabay na sabuy di resmi ho sedarion marhite song nahudot nakin sian halujaw ni ang preses law makubungi upi porus dot tu sekjen Asabui terjadi ulot sedario jala ikon alasonot tado nang pedang pitor songon nani hirim ni amang butar-butar nakin tor adong paditare sok tutu adong do proses ni nanang si bayanon ni pimpinan ni Hudiata lau manguluh resok tadi son ima untuk tahun manatu akari nanang ro ang gay nung atutu lam di para di pimpinata na hobar tusi jala alania mga kainang Onda marat dohonon nami terakhir kami gabi padita resort sedarion nama terakhir kami padita resort ay sa sitong na horas saya dakin di paujak resort dan padita resort be au sa sitong na padita resort di Sulawesi Selatan nama dan do be padita resort mu alani selamat tinggal madihamu marhubas mahamu marhubas mahita
asa lambar si baju jua kita tu akaulau na dengan di pakubasio di tonga-tonga ni huria ni Tuhan. Imara ati barong debe kapak kata dia karina nengro ima josi pasatur nami alani lo sujauhami masudi dong aku bestur resort. Bestur resort Sulawesi Selatan. Tujuh lo mahita lo pasahaton pajayan tu resort Tamarunang. Lo supangidohami ma padita resort Tamarunang on lo majalo pajayan nanay si pasahaton nami. Jadi yang kau emang butar-butar do tinang bodo sigalingging dang haruar do besiar resort Sulawesi Selatan. Dang marapot do benasida hami pa haruarun nasida jiko dope nasida ro tujulor. Resort do behita. Upasatami mah hara dunia mang padita resort na gabi pelaksanaan wae ngamang preses lo majakon ima pajayan na nami sian resort Sulawesi Selatan los do ma aka donga perhalado di budina sida do majakon Tuhita perhalado HKBP Tamarunang, perhalado HKBP Kendari. Som mahita mang tajalo mapajayan na naiksi pasahaton ni HKBP Sulawesi Selatan. Dihamu padita resort nami di Tamarunangon. Dang na soal adatong alai memang ido diaturan ni hudiata molo dipajai huria nasonon ala lam takasma lam martubur lam mengembang di pelayanan ala naung dihilala resort Sulawesi Selatan naung lam matoras huriana huria Tamarunang dohot huria HKBP Kendari ido habaranion nami lau merestui dohot merekomendasi gabi resort ima resort Tamarunang jala somal nado dakolat dihata di nalau pajaihon aka huria natapa borhat lau majai terlumubi ma resort pajayan pasahaton nami dan pajayan na berupa harta milik manang berupa materi alai alat-alat belayana di tonga-tonga ni hudiata asa omma bohalta asa omma bohal ni resoton lau makubasi akaulaun do pakubasion di tonga-tonga ni huria di resort Tamarunang saya dipergugui tu hatta di pasu-pasu tu hatta jala totong madiurupi resort Tamarunang di nama dalat todok di nama kubasi ulaun tujuan nyari alani pasatami ma tu amang paditarjo. Ina marang abu jumula kati abu jumula ita. Pasahaton Cindramata Sian Huria Dohot Panitia HKBP Resort Tamarunang. Dihita saluna panitia mewakili panitia asara mahita madongani perhaladota laho pasahaton songon talikasi asa jongjong manian padita resort nami padita resort Sulawesi Selatan rak madohot inang padita resort nami hinan ate
Di hamuna amak padita RJ Simamora dohot inang. Madok molata do hami sian panitia dohot sude perhalado di pakobasyo muna salelingon di HKBP Tamarunangon. Nung ngatuk titir hami dia jari hamuna di podai hamu iman Allahu pajong jokkon makuwasi gabe resot. Alani amang padita nami padita RJ Simamora do inang saya di pasu-pasu Tuhan mahamu lahu makubasi huriat tahun huria resort Sulawesi Selatan ashalap tu dengkanna lap tu majuna huria HKBP na Boloni dihamu amak padita nami di sonsian las nirohanami pasaton nami ma songon cindramata alai cindramataon bukan untuk perpisahan tapi adalah untuk mempererat silaturahmi antara Resort Tamarunang dohot Resort Sulawesi Selatan. Songon dia pernah pasah tamio namang uliotik godak susadia tung lasma rohani amak padita laho majaro. Ini sama. Yang mapasah dohot lama muda tuh. Pasama padita mak, doan kamu mamang. Mangyutungu si muse dihamuna amak pareses nami. Tung masailas dorohanami di naung diresmihon resoton jalahu parhatutuhami do halo jamuna do mampainon gabe resot. Alani tong do pasaton nami songo cindramata tuhamu amak pareses nami. Molo tingkamat joloma. Paresa sudah dapat ditarsot.
songonima amang paresesnami, amang padita resort Sulawesi Selatan doho inang, naboi hupasahatami apala di partikianon, asima rohani Tuhan, boi mamuse di pasahatami di yakka tiki na mangihut na dumengga muse. Mau lihat mak. Mau lihat di hamu panitia, taringok tu bimbingan anom marahi tadi acara alaman. Alai perlu dohono kutuhita, anggo padita resort, alamar perdumungan kita di BPSK, ikut jolobainot tado, laporan tu BPSK, asa diboto laho mengcover keuangan ni HKBP. Ido bahen dang pitoro eskani padita resokta. Alani hobbar tu aturan ni huria. Molo berhalangan resort padita resort disada resort pareses do nagabe padita resotna. Jadi amang padita Tommy berubah ma statusna gabe fungsional. Mulu berubah sian uluan gabe fungsional, tong do adong perubahan ni pendapatan. Alai martangiang mahita tutuhata, asang giat unak songo simu saibana. Kalau mabuah bangsa Israel, haluar alinak sahat tu tano kanaan. Anggiak magabe sahat nasidan nong gabe padita resort, tabain usulan tu kantor pusat dengan pertimbangan beberapa hal, perongkosan dan lain-lain. Songonima kamang mau lihat ma di napina sahat muna, makkorhon naulimai tarpasu-pasu ma di hame saluna. Taringot nama dokata bimbingan anope hupasahat tami amang. Mau lihat horas ma dihita. Alania kamanga kenang jongjong meta saluhna mari dehita sian nomor 650 sada ayat 2 asa laus statuto parminggot.